Sering beliau itu telepon ke kita, dan beliau orang yang nggak malu tanya. Ketika ada ilmu yang beliau kurang yakin, beliau tanya. Di antara yang beliau bertanya itu kepada kita. Sering beliau itu telepon saya, tanya tentang hukum-hukum. Hasan, ya apa gini. Ya apa gini. Sering, nggak sekali dua kali. Bahkan berapa kali beliau datang ke tempat kita. Nah, dari Jakarta datang ke Keraksan, jauh. Datangnya dari Akhina Rizki di Palembang ya Habib. Mau bertanya tentang kenangan antum kepada Sohibul Khol kemarin, yaitu Habibana Munzir Al-Musawa. Sekian katanya Habib. Masya Allah. Habibana Munzir Al-Musawa, salah satu sahabat kita yang sangat kita cintai dan kita kagumi, ya. Nah, dan kita juga banyak belajar dari Habib Munzir beberapa hal. Beliau ketika di Tarim, untuk kita satu kelas dan satu tempat tinggal dengan beliau, memang kebersihan hatinya itu sangat nampak sekali, dan kecintaannya kepada guru-gurunya terutama Sayyidi Habib Umar itu luar biasa. Luar biasa. Kalau sudah Habib Umar yang bicara itu, udah apapun dia terjang semua, enggak mempedulikan siapapun. Udah Habib Umar yang nyuruh, sehingga mungkin dari situlah keberkahan beliau dapat, ya. Memang kita akui banyak dari teman-teman yang lebih pandai urusan ilmu dari beliau, lebih rajin belajarnya dari beliau, tapi satu sifat ini, keagungan guru di dalam hatinya ini yang sulit didapati, sehingga itu yang kita kira kebersihan hati dan kesungguhan dalam mengambil perintah guru itu yang membuat beliau banyak mengungguli teman-temannya dan menjadikan orang yang berkah sekali. Kita dengar beliau memang sering bermimpi orang-orang saleh, bahkan bermimpi Nabi SAW. Orang boleh percaya, boleh tidak, nggak ada masalah. Kita tahu tentang beliau dan kita percaya. Nah, sampai beliau pulang, ditambah lagi firasat bahwa umur beliau itu tidak panjang, itu yang membuat beliau lebih lagi untuk bersemangat dalam dakwah. Saya kira semua orang, ya, ketika dia merasa umurnya itu akan meninggal, maka dia akan memberikan semuanya untuk akhiratnya. Kita ini kadang-kadang malas karena kita merasa umur kita panjang, gak mungkin mati dalam waktu dekat. Maka kita lihat semangat dakwah Habibana Munzir ini, Masya Allah, sampai beliau gak menjaga kesehatannya. Beliau sakit itu saya ingat mulai dari Tarim, beliau udah sakit, punya penyakit sesak. Sering beliau kambuh itu ketika musim dingin, ketika ziarah Nabi Allah Hud, kambuh itu sesaknya. Setelah pulang, kita lihat, Masya Allah, keberkahan yang beliau dapat di Tarim dengan ulama dan guru mulia Sayyidi Habib Umar, ditambah kebersihan hati dan semangat dakwah itu membuat beliau memberikan waktunya, tenaganya, hartanya untuk umat. Bahkan beliau buat pengajian itu mulai dari Jakarta sampai ke Bali. Setiap kota naik mobil dari Jakarta, naik mobil. Setiap kota itu yang saya tahu beliau bikin majlis Rasul, bikin pengajian setiap kota. Sampai ke kota kita Probolinggo.
bikin pengajian dia sampai ke Bali. Dan tidak jarang di Bali itu sampai ada orang lapor ke saya, beliau itu hutang untuk pengajian itu. Orangnya lapor ke saya, Habib Munzir punya hutang untuk pengajian ini, hutang dia. Subhanallah. Sampai sakit tidak membuat beliau berhenti. Pernah di Pasuruan penyakitnya kambuh sampai pingsan, dibawa ke rumah sakit. Sering sekali itu terjadi dalam kehidupan beliau. Dan saat itu beliau adalah orang yang diterima oleh masyarakat, diterima oleh pejabat, karena dakwah beliau sejuk, mewarisi guru mulia kita Sayyidi Habib Umar, sehingga semua kalangan cinta sama beliau. Kita lihat sekarang ini videonya, beliau berkunjung ke Lirboyo, ke pengasuh Lirboyo saat itu. Beliau berkunjung kepada ulama-ulama kita, para kiai-kiai kita, diterima dengan indahnya. Nah, dan bahkan majlis Rasulullahnya berapa kali dihadiri waktu itu di masa SBY, hadir presiden di sana. Semuanya cinta karena ini dakwah sejuk, merangkul, tidak memukul. Merangkul, tidak memukul. Sehingga semua orang senang. Ini dakwah guru mulia kita Sayyidi Habib Umar. Nah, di saat itu Allah buka rezeki kita kepada beliau. Tapi yang kita tahu, beliau tidak nyimpan uang itu, rezeki yang Allah buka di masa jayanya beliau itu tidak dimasukkan di rekening. Beliau bagi. Beliau bagi. Terutama untuk gurunya. Semuanya untuk gurunya. Bahkan salah satu teman kita itu mendapatkan ada yang 400 juta ketika bangun pondok pesantren, dikasih 400 atau 500 juta. Waktu itu uang 500 juta sangat besar sekali. Dihadiahkan, padahal beliau belum punya rumah, beliau enggak punya pondok, enggak markas dakwah. Mobilnya itu pun minjem atau dikasih orang atau dipinjami orang. Artinya beliau tidak membiarkan harta menjadi milik beliau. Beliau gunakan waktunya untuk dakwah, beliau gunakan waktunya untuk mengabdi, dan semuanya apa kata guru beliau, apa kata Habib Umar itu beliau lakukan. Masya Allah, kesungguhan dan keteguhan dan semangat itu yang membuat beliau mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah dan menjadi orang yang dikenang oleh umat ini. Dan udah berapa tahun beliau tiada, tapi majlis Rasulullah tetap berjalan dengan makmur, dan bahkan di beberapa tempat mulai bermunculan majlis Rasulullah. Bahkan di Balikpapan itu saya dengar beliau belum pernah ke sana, atau ke sana tapi nggak bikin pengajian, nggak ada majlis Rasulullah ketika beliau ada. Tapi sekarang ada majlis Rasulullah di Balikpapan dengan makmurnya, dan beberapa tempat yang lain. Maka kita doakan bersama, mudah-mudahan Allah menerima amal baik beliau dan semua dakwah yang beliau lakukan dari majlis Rasulullah dan yang lain. Allah terus berikan pahalanya kepada beliau dan keluarga besar beliau, saudara-saudara beliau. Sekarang ada Habib Nabil yang meneruskan dakwah majlis Rasulullahnya, dan putra-putra beliau yang sekarang lagi masih mengaji di guru yang mulia kita Sayyidi Habib Umar. Mudah-mudahan Allah berkahi, ya. Amin, amin. Allah lindungi keluarganya, Amin. Allah jadikan anak-anaknya dan keluarga besarnya bisa meneruskan keinginan dan dakwah beliau, ya. Amin. Sering beliau itu telepon ke kita, dan beliau orang yang enggak malu tanya. Ketika ada ilmu yang beliau kurang yakin, beliau tanya. Di antara yang beliau bertanya itu kepada kita. Sering beliau itu telepon saya, tanya tentang hukum-hukum. Hasan, ya apa gini. Ya apa gini. Sering, enggak sekali dua kali. Nah, beliau tidak malu untuk bertanya, tidak malu untuk menjalin hubungan. Bahkan berapa kali beliau datang ke tempat kita. Nah, dari Jakarta datang ke Keraksan, jauh. Walau kulli hal, kenangan-kenangan indah bersama beliau. Alhamdulillah, mudah-mudahan beliau diangkat derajatnya oleh Allah. Amin, dan kita bisa membanggakan
guru mulia kita Sayyidi Habib Umar Amin. yang sangat kita ghibtah ya, iri dengan beliau itu satu. Cintanya Habib Umar kepada beliau. Ini kita lihat sendiri bagaimana cintanya dan perhatian Habib Umar kepada beliau. Ini yang kita betul-betul iri sekali ya. Tidak melakukan hal itu guru mulia kita kecuali mengetahui bagaimana kesungguhan santri ini. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang dicintai Amin. oleh guru mulia kita Sayyidi Habib Umar dan mendapat berkah beliau.